Itu gimana tuh yang si A tuh kemarin? Yang si A, yang demen tuh gede bodinya. Lu demen, biasanya demen kagak sama lu. Bang, bang, bang. Apa? Lima Jawara dan Saung Jawara Ciliwung lagi ulang tahun. Wes, mantap. Gila. Oh, yang gila loh. Tuh, Bang. Lima Jawara Betawi dan Saung Jawara Ciliwung lagi 1 tahun. Wes, mantap. Acaranya hari Minggu. Wes. Nah, gua tuh kira-kira undangan buat umum kagak tuh? Undangannya buat umum di sini. Wah, cakep. Cakep. Soalnya saya sempat komen juga, katanya, "Bang, itu undangan umum atau buat cuma teman-teman Lima Jawara?" kan? Wes. Katanya buat umum tuh. Berarti kalau gitu kita datang. Harus tuh. Harus. Kita sebagai fansnya Lima Jawara, Oh, kudu itu datang, kudu. Bener. Kudu makan. Nah, Kudu bawa oleh-oleh. Lu sudah mau lu. Jadi ada apa dong? Nggak, Bang, soalnya, Bang, ya, Lima Jawara tuh saya ngefans banget tuh, Bang, sama Ucup. Wah, gila, Bang, kalau lagi acting tuh kayak, buh. Ya kayak mendalami banget, Bang, apalagi jatuh-jatuhnya mulu tuh, Bang. Ucup ya. Oh. Kalau gua kan tuh fansnya sama siapa? Mas siapa? Itu dia yang bagus orang itu. Oh, Ramdhani. Bang Ramdhani. Nah, iya. Keren banget tuh. Apa, gua demen sama karakternya dia gitu ya kan. Apa? Santai, Kalem. Kalem, kalem enggak? Oh, sama ya. Enggak kalem ya. Tegas. Wah, iya benar juga sih. Itu keren banget tuh Bang Ramdhani. Ada tuh kaget, ada lagi rokok. Lu ngefansnya sama siapa? Aduh, Cang, aneh ngefans sama Jin. Yang di Lima Jawara Betawi tuh yang baru loh, Jin. Oh, yang matanya satu itu. Iya, mata satu yang kuntet tuh yang jalannya kang itu tok itu nih tanduknya jatuh tuh, yang nongol kepala di pohon. Ada ngefans, ada pengen ketemu. Kalau gue nyebutnya itu jeblongan banget. Enggak. Tapi kalau ada bilang itu togel. Tapi Bang, biar gimana pun kita, Bang, kita ngefans banget sama Lima Jawara. Biarpun dia kayaknya banyak yang hilang ya dari Lima Jawara. Ya, gue liat mah berdua-dua doang. Nah, Ramdhani ya. Dari doang yang nongol. Itu siapa yang Tapi Bang, kita salut, Bang, sampai sekarang dia masih mau bertahan. Itu siapa, Cang? Emang harus begitu. Berarti dua tuh, yang tiga dia kemana, Cang? Ya, Ya, kagak tahu. Gue kan cuma nontonin aja. Gue juga cuma nontonin doang. Berarti Iya. berarti kalau Kan belum ada penjelasannya di kalau video. dua doang, penggantinya belum ada. Belum ada. Gimana ya kalau saya panggil teman saya? Ah, belum tentu. Mas Singit. Belum tentu. Nah, kita kan kagak tahu. Belum tentu. Kan kitanya kita nggak tahu selanjutnya gimana. Iya nggak? Jadi udah, kita jadi penikmat aja sampai sekarang. Oh, karena benar-benar tuh bener-bener keren banget. Wes. Tapi gue sih dengar bocoran. Nah, makanya kita Katanya tuh nanti salah satu yang tidak hilang itu matinya ada yang nyebur jumbleng. Kok bisa gitu ya? Terus akhirnya gimana? Oh, masa jawara nyebur jumbleng mati. Mati. Udah gitu kesandung. Iya, udah kebocoran banget ya. Itu yang Jin gimana, Cang? Jin, Mungkin. Jin itu. Nah, pokoknya gua gak hirauin Jin, gua mah pokoknya ngefans sama Ucup. Ah, buat temen-temen ini yang pada ngefans sama Lima Jawara, jangan lupa tuh catet tanggalnya 18 September ya, Bang. Oke. Heeh. Kita datang bareng-bareng dah. Nah, kita bareng datang-datang. Kita ramein di sana. Ya nggak? Nah, kita ramein. Oke. Di mana alamatnya? Di Jalan Sao 4 RT 8 RW 1. Tuh, pamfletnya udah tersebar, Bang. Guys. Bilang Jangan lupa, aja Sao kirim. Jawara Ciliwung. Udah Oh. pada tahu semua. Kirim ya videonya. Udah, Bang, udah dong. Yuk, kita urusin yuk. Ya, ya. Wassalam. Tunggu kita datang. Ya, oke. Sip. Udah mah, kita kubur aja dah. Oke.